Haichin khua tuni kha February ni 14 ahi a, free medical camp neih ni ding ahih manin a biakin mual ah ki om ta a. A patna hun honna kha thumna toh neih ding a kichih ziak huai kingak a, a dang tengteng kha hangsa hita hi. Hiai mun ah gik dan weight la ding a min khumna leh om ding. Huai ban ah hiai lam ah doctor in a, doctor in a hiai mun ah mi en ding a, damdawite ahihleh hiai lam ah, hiai mun ah kha damdawite piak hi ding ahi. Ina hehpihna toh tuiban kon biak uh Pa Pasian, nangman tuni zingsang hun nuamte musak in a, hiai lai mun ah medical camp tuni in a Pa Pasian mi etnate pan thei dia damna hatna na piak man lungdam thu kong masa uhi. Tuni a paikhawm mimal tinte, a siavuante nekna dia nangman kithuahpih inla, amau na nasatnate ngei mah en kha a, amaute'n noptuamna damtuamna ngah theihna dingin nangman siavuanpa mahmah thupha piaksak in chih kong thum hi. Hiai medical camp ka hih ua pat a pat a tawp dong sum leh kua hong nawngkaisak thei, hong buaisak thei bangmah om hetlou in nangman kithuahpih in chi in, ka hun ka vai teng khempeuh a pen ka Toupa Jesu min suangin na hehpihna ngen kong thum a, kou teng biak ka bang ngen Pa Pasian aw. Amen. Kipan ta hi. Zan ni thum sung, hiai a i mai lam a sabuai neng bang leh pen chiang a. Doctor in en zou tua damdawi a gelhsakte hi a poimoh zahzah hiai mun a la ding a man hita hi. Goi khat zang, goi khat zang.